Sarumanthi PS along APSLC Ratchari Asong Atum Cherok Tok Ame Lapen Mepu Kimi Kangwai Pontu. Lakhain Koira isi Borjan constituency ke parlo Sarumanthi PS along All Party Hills Leaders Conference mate APSLC Ratchari Asong Atum Cherok Tok Ame Lapen Mepu Kimi Kangwai Pontu Ame Kangni. Patumi Bostika Chikloni Pai Po Arni, Nerlo Porpai Ket Tomapor Malom Sarumanthi PS along Borjan, Boot Committee APSLC Ratchari Asong Atum Chapatir Piponsi, Cherok Tok Ame Kang Nipon. Lason sila bangsa me long Alohiaman Pen Kachitong Dun Lake Tiripiame Pen Samson Teron, Pranjol Kro, Riso Teron, Mensing Timung, Dison Teron, Biren Singh Tokbi, BYW Borjan Youth Wing Amepu, Kirison Inti Borjan Youth Wing Dun Mepu Atum Sitame RD Pidontinti. Lason si Sarumanthi rong asar pen chenglok. Arada Swan Talabangso APSLC Amea Long Chitong Dun CRD Pitunlo. Lason si Mea Long Alohiaman Pen Kachitong Dun Samson Teron Pen Tame Keching Si Alam All Party Hills Leaders Conference Matihek Pen APSLC Ratchari Asong Atum Keklem Kedam Aputak Sitame Radaphan Than Mumtekang. Lason si Sarumanthi Arong Aradaphan Indian Constitution along Ketok Da Kedo ST Hills Mate Inglong Aso Atum Si Karbianglong Autonomous Council along Arpu Long Chodji Lapen Vote Sitame ST Atum Ansi Joklong Chodji Po Alam The Klardak Pen Than Pareteka. Lason sila bangsa Meilong Armu Kachitong Bang Farohini Sose Abang Photum Chitong Dunsi Sarumanthi PS along All Party Hills Leaders Conference Matihek Pen APSLC Ratchari Asong Atum Kang Nipon Cherok Tok Ame Lapen Mepu Kimi Kangwai Ame Mesaning Samjin Pen Pachun Pondo. Pini landak manthi supulo Sarumanthi landak PS along Arpu Chelar Prui asap so lapen induction akimi daman ke jokpot la long pen itu misi ke deng pontu banggal hano awareness tema constitutional lam tum chini pamini dia jong se cerai pulote aron bang tum chini nang jipu aso ajai mek ni tum en ponsi athi men ponsi pini bang kene tum ladak bang ke phapot dolang non next ke koila jan malom si tum thik pon la son si kaprek along ritin long tamen tum dam epo borjan ang kang ben start ponsi la joike kachisik tang adim ane ke dam tang awareness ke li damoni adim an mangkani tum dampon eji pusin tum chisik pon lahelo re-election na puthak bangala helo tum ke dam tang da hadak high court pen dai tum video conference along dai tum theklong hor loka doka beta lasi hadak bangke ke theklong arona teng bote ning ke thedu kopima pulotang te ki dam tang council election kili ka bangke lake state election commission pensi pangdak ponlo la pendak nang bi ponlo lasinon itum karjunaya bang kelahan lo state election commission kopuson si 6 sidul along rialong nangkasi jok lut lo lasi panchayat act di the Assam Panchayati Raj Act 1994 labangso aron along section 1 long mata ketok dokok mati di this excel apply to the whole of Assam except 6 sidul area puseda ketok labangso panchayat aron bangken Assam angkang piarlo ana bangke thoya jo district anlong bangke bi unpo ba claim unpo seta except 6 sidul pudokok 6 sidul along ri bangke mane itum along autonomy power do di autonomous aja kong do kokosi hadak bangke un airport council atum si amethang election ke chepa doje phan aja kong mate arus je salam pon po lahen lo asi si pen ninge the bangala lahen lo lapen man ke do Guwahati high court phan ning che the pipon ma ja cha tuman sidame aron lang pe me si alang tum insai ji lapo make selok dipen king sai sidai ji mati hadak lang pameji verify ji pangbar ji lapen itu mako Indian Constitution long ta 243 article M along ketok tadu laso chapter mangke applicable masih undi put ketok dak do ko dak ta asi nili tum bangke ning kache the bangke 100% du asi rat tum handa chuning ripon lo asi kachi sik pen si donang pu karbiang long arat kadu kawi atokan no tum andame athe aron pensine tum che song lo apen anani pentame nil tum hanang ki putot nang ki pusit nangkang nek choi tum da dulo kaprek numge Karbianglong Borjan Pen Amar Singh Bay report Northeast Karbilite.